Vamos a ver ejemplos sobre la fórmula integral de Cauchy y la fórmula integral de Cauchy generalizada. Bueno, el teorema dice que sea f de z analítica en el interior y en los puntos de un contorno cerrado C orientado positivamente. Si z0 es un punto interior de C, entonces se cumple que la integral de f de z sobre z menos z0 diferencial z es igual a 2pi por f de z0. Un resultado muy importante acerca de la fórmula integral de Cauchy es que afirma que si una función f es analítica en el interior y sobre los puntos de un contorno cerrado y simple C, entonces los valores de f interiores a esta C están completamente determinados por los valores de f sobre la C. Es decir, que la integral de C de f de z sobre z menos z0 diferencial z es igual a 2pi por f evaluada en z0. El primer ejemplo tenemos que f de z es igual a 1 y z0 es igual a 0. Entonces, aplicando la fórmula integral de Cauchy, la integral de f de z sobre z menos z0 diferencial z es igual a 2pi por 1, que en este caso es el valor constante de la función. El primer ejemplo tenemos que f de z es igual a 1 y z0 es igual a 0. Entonces, aplicando la fórmula integral de Cauchy, la integral de f de z sobre z menos z0 diferencial z es igual a 2pi por 1, que en este caso es el valor constante de la función. Continuando con el ejemplo número 2, la integral de z cuadrado sobre 2 menos z, donde c es la curva centrada en z igual a 1 y de radio 2, entonces tenemos, al aplicar la fórmula integral de Cauchy, queda menos, al sacar factor común del denominador, z cuadrado sobre 2 menos z diferencial z, que es igual a 2pi por f en z0, que en este caso f de z es igual a z cuadrado. Por lo tanto queda menos i por 8pi. En el ejemplo 3 tenemos la integral diferencial z sobre z menos i y el contorno de C es el círculo centrado en 0 de radio 2. Por lo tanto, como podemos observar, el z0 es igual a i y el f de z es 1. Entonces, f de z0 en este caso es igual a 1. Entonces el valor de la integral queda 2pi por 1. Entonces, continuando con este ejercicio, el resultado de esta integral queda f de z sobre z0 diferencial z. Podemos ver que el z0 en este caso es menos i y la función f de z queda 1 sobre z menos i. Por lo tanto, el f de z0 es i sobre 2. Entonces la función queda 2pi por i sobre 2. Por lo tanto, el resultado de la integral es menos i, como se ve a continuación. Continuando con el ejemplo número 5, tenemos la integral de c de z sobre z cuadrado más 9 diferencial z, donde c es el círculo centrado en 2i y de radio 4. Tenemos que en este caso dos singularidades, 3i y menos 3i, por lo tanto la singularidad que está dentro del contorno es 3i, por lo tanto la función queda z sobre z más 3i sobre z menos z0, que en ese caso sería z menos 3i. Entonces el resultado de la integral es igual a 2pi por f de z0. Teniendo en cuenta que el z0 en este caso es 3i, queda 2pi por 3i sobre 6i, que esto queda pi por i como resultado de la integral. En este caso, continuando con el ejemplo 6, tenemos que evaluar la integral de a a la z sobre z más i, donde c es cualquier contorno cerrado que contenga al z igual menos i. Por lo tanto, f de z es analítica en todo punto. Entonces la integral queda e a la z sobre z más i diferencial z. Por lo tanto queda 2pi por la evaluación de f de z en menos i, es decir, por e a la menos i.
Continuando con el ejemplo número 7, tenemos la integral diferencial z sobre z a la cuarta menos 1, donde c es el círculo de radio 1 y centrado en z igual i. Por lo tanto, en este caso, la única singularidad que está dentro del contorno de integración es z igual i. Entonces, realizando la integral de Cauchy, queda la función f de z, que en este caso va a ser igual a 1 sobre z más 1 por z menos 1 por z más i. Y el valor de f de z0 es igual a f de i, que es igual a i sobre 4. Por lo tanto, la integral de f de z sobre z0 diferencial z en este caso queda 2pi por f de z0, que es igual a menos pi sobre 2. Continuando con el ejemplo número 8, tenemos la integral de c de tangente de z sobre z cuadrado menos 1 diferencial z, donde c es el círculo centrado en el origen y de radio 3 medios. En este caso, como la curva c incluye dos puntos singulares, es decir, z igual más menos 1, para poder usar la integral de Cauchy debemos tener un solo punto singular z0 dentro de c. Por lo tanto, utilizando fracciones parciales podemos obtener la integral dividida en dos términos sobre la misma curva c. Otra forma de resolver este ejercicio es tomando conjuntos múltiplemente conexos, es decir, tomando una curva C1 que va a encerrar la singularidad z igual menos 1 y una curva C2 que va a encerrar a la singularidad más 1. Entonces, en este caso la integral va a quedar definida por C1, la tangente de z sobre z menos 1 sobre z más 1, donde se puede ver que z0 en este caso es menos 1 y la función f de z es tangente de z sobre z menos 1. Y la función evaluada en z0 es menos 1 medio tangente de menos 1. Más la otra función que queda evaluada en c igual 2, que es la tangente de z sobre z más 1 sobre z menos 1. En ese caso, z0 es igual más 1, f de z es igual tangente de z sobre z más 1 y f de z0 es 1 medio tangente de más 1. Por lo tanto, la integral da como resultado 2pi por 1 medio de tangente de 1 menos tangente de menos 1, que es igual a 9,78 por i. Continuando con la fórmula integral de Cauchy generalizada, se puede tratar funciones más complicadas con potencias de z menos z0, es decir, con la siguiente fórmula que expresa la integral de c de f de z sobre z menos z0 a la n más 1 diferencial z es igual a 2pi sobre el factorial de n por la función derivada n veces. Continuando con dos ejemplos, tenemos la integral de c de z al cuadrado menos 3z sobre z más 1 al cuadrado diferencial z. Esto es igual, aplicando la fórmula antes mencionada, a 2pi por la derivada de la función z cuadrado menos 3z evaluada en z0 igual a menos 1. Otro ejemplo, tenemos la integral de c de coseno de z sobre z menos 2 al cubo diferencial z. Igual que en el caso anterior, aplicando la fórmula, nos queda pi por i por la derivada segunda, en este caso, del coseno de z evaluada en z0 igual 2. En este caso vamos a mencionar un teorema y un corolario. Es decir, el teorema expresa que si una función f de z es analítica en un punto, sus derivadas de todos los órdenes son también funciones analíticas en ese punto. Y continuando con el corolario, si una función f de z de u y de b es analítica en un punto z igual x más y, sus funciones componentes u y b tienen derivadas parciales continuas de todo orden en ese punto. En este caso, continuando con el ejemplo número 9, tenemos la integral de c de e elevado a la pi por z sobre z cuadrado diferencial z, donde c es el círculo centrado en 0 y de radio 2. Por lo tanto, la integral, tomando como f de z igual a e elevado a la pi por z, y el z0 es igual a 0. Por lo tanto, la derivada queda pi por e
elevado a la pi por z. Y f' en z0 es igual a pi. Entonces el resultado de la integral, como podemos ver, reemplazando en el valor de 2pi por f' en z0 es 2 por pi cuadrado por i. Bueno, el ejemplo 10 tenemos la integral de z cuadrado sobre z menos i al cubo diferencial z, donde c es el círculo centrado en el origen y de radio 2. Entonces en este caso podemos ver que aplicando la fórmula z0 es igual a i, f de z es z cuadrado, por lo tanto tenemos que la derivada segunda de z es igual a 2 y la derivada segunda evaluada en z0 es igual a 2. Por lo tanto, el resultado de la integral es 2pi por i. En este caso tenemos el ejemplo número 11, donde tenemos que calcular la integral de c de e a la z sobre z más 2i elevado al cubo, diferencial z, donde c es la circunferencia centrada en el origen de radio 3 en sentido positivo. Por lo tanto, aplicando la fórmula, teniendo como dato que z0 es menos 2i, f de z es e elevado a la z, y la derivada segunda evaluada en z0 es e a la menos 2i. Por lo tanto, el resultado de la integral tenemos que es pi por i por e elevado a la menos 2i. Vamos a finalizar con un resumen. En el primer punto tenemos la integral entre z0 y z1 de la función f de z diferencial z, que tiene como resultado, aplicando la regla de Barrow, la primitiva de la función evaluada en z1 menos la primitiva de la función evaluada en z0, teniendo en cuenta que la f de z es analítica en un dominio simplemente conexo D. En el punto 2 tenemos que la integral de c de f de z diferencial z es igual a 0 con f de z analítica dentro y sobre c. Esto es por el teorema la integral de Cauchy-Gorsat. En el punto 3 tenemos que la integral de c de f de z sobre z menos z0 diferencial z es igual a 2pi por f evaluado en z0 con f de z analítica dentro y sobre c. Esto es la fórmula integral de Cauchy. Y por último, en el punto 4 tenemos las fórmulas para derivadas, donde la integral de c de f de z sobre z menos z0 elevado a la n más 1 diferencial z es igual a 2pi sobre el factorial de n multiplicado por la función derivada n veces, teniendo en cuenta que la f de z es analítica dentro y sobre el contorno de c.